Negosiante na'in 191 ne'ebé identifikadu iha área merkadu Comoro Dili, prontu hamamuk fatin ne'e. Diretór Servisu Jestaun Turizmu Merkadu Munisípiu Dili, Artur Henrique, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha Merkadu Comoro Dili, sábadu, loron 24 fulan Setembru tinan ne'e. Kona-ba atividades ne'ebé ami agora hala'o, primeiru bazeia ba levantamentu de dadus, negosiante ambulante, hamutuk 191. Ne'ebé ami identifika, hahú husi ami halo sai kontener iha oin ne'e, hahú ami halo levantamentu. Ami halo levantamentu katak iha negosiante balu, hamutuk 191, maibé iha 80 maka sai benefisiáriu ba benefísiu ambulante ne'ebé han iha laran husi merkadu, husi merkadu laran to'o mai iha estrada. Entaun, bazeia ba planu ne'ebé governu munisípiu Dili hala'o, ne'e ligasaun ba mudansa kontener. Maibé ami, depois de ami halo, ami identifika mate de merkadu mate. Total 80, 80. Maibé ami fornese sira, sira atu bá muda ba ne'ebá, tuir ida-idak nia balkau, ho nia luan metru 2. I ami halo mudansa ne'e, ami hetan apoiu husi Eskuadra Munisipál, autoridade komunitária, autoridade lokál. Diretór ne'e mós esplika, governu hasai no hamamuk de'it fatin sira ne'ebé negosiante sira uza hodi fa'an sasán iha estrada to'o iha pos polísia iha merkadu laran. Ne'e ha'u labele, la iha kompeténsia atu ko'alia kona-ba sira de'it. Ne'e ha'u-nia kompeténsia mai fatin ne'ebé sira okupa, viola, la fó asesu ba movimentu transporte, maka ami kontrola ida-ne'e. Buat seluk ami sei kontrola. Tuir planu, governu atu harii edifísiu ospitál referál iha área merkadu Comoro Dili. Diretór mós husu ba negosiante sira ne'ebé seidauk hamamuk fatin, governu sei hasai obrigatóriu. Tanba ne'e, husu ba negosiante sira atu koopera, hodi eleva jestaun sidade Dili sai di'ak liután iha futuru. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.